Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Ufiɣ yiwen ukumantar kan, nekk heddreɣ-d ɣef teqbaylit, ɣef Tebboune, ɣef lmeḥna, ɣef Cengriḥa. Yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mačči, yeɛni, d tiyita ad d-wteɣ deg-k, neɣ ak-iniɣ, ur ẓriɣ ara, ur tettxemmimeḍ ar wanda nniḍen. Lukan tura c'est un live i d-nexdem ɣef la nature, ad d-tiniḍ ttwaliɣ-k la nature. Nekkini, la nature-agi, mer ttafeɣ, ad zedɣeɣ daxel umadaɣ, daxel akkagi, dans les champs. Mer ttafeɣ ur ttwaliɣ ara akk tamdint, ḥaca ma ad d-qḍuɣ. C'est tout. Moi, autrement, moi, j'aime bien ça. J'aime la solitude, déjà, tagi d yiwet. Ḥemmleɣ ttjur, ḥemmleɣ ayen i icudden akk ar wakal, ḥemmleɣ-t, ɛuzzeɣ-t. Voilà, tagi d yiwet. Tis snat, deg uxxam, je gêne un petit peu la famille, parce que nekk ẓriɣ aqemmuc-iw d taqabact, ttɛeggiḍeɣ tikwal. Donc, je préfère être comme ça tout seul, solitaire, sans gêner personne, ni voisins, ni ma famille. Tagi daɣen, tagi d yiwet lḥaǧa nniḍen, faut voir que l'inspiration di kullec, ama d politique, ama tout ce qui est art, tout ce qui est art, cbiɛ Rebbi l'inspiration, kul yiwen yesɛa amkan anda i iḥemmel ad yeqqim bac akken ad yesɛu l'inspiration. Llan ifennanen imeqqranen, yenna-ak yiwen nekkini sɛiɣ la cave, dinna i xeddmeɣ isefra-inu. Anda nniḍen ur yezmir ad s-d-iruḥ usefru. Wayeḍ yenna-ak nekkini daxel tkerrust. Wayeḍ yenna-ak nekk ma leḥḥuɣ deg ubrid i ttruḥun imeslayen. Ma leḥḥuɣ, kul yiwen amek, nekkini dans la nature. Donc, azul fell-awen, ad nkemmel kan ciṭuḥ asujet-agi n Tebboune, parce que walaɣ les réseaux sociaux. Aṭas ur yeqriḥ ara lḥal, aṭas umi yeɛǧeb lḥal s teḍsa-agi i sseḍsen leǧnas nniḍen s tmurt taqbaylit neɣ s umezruy aqbayli. Aṭas i iferḥen imi ttaḍsan medden fell-asen, parce que llan wiyaḍ, pourvu qu'ad ḍsen medden fell-asen. Ils s'en fichent. Ad tettruḍ fell-as, ad tawiḍ ddeɛwessu. Ilaq ad tettaḍsaḍ fell-as bac akkenni, pour lui, d win i d, ur ẓriɣ ara nekkini, d tamɛict-is. D tin i d lmakla-ines, d tin i d tawant-is. Donc, nekk ad wen-d-fkeɣ kan yiwet lḥaǧa. Ẓrem belli aql-aɣ au bord d'un précipice. Deg yiḍelli, neɣ send iḍelli mi d-iruḥ winat, umesbaṭli-agi n Tebboune ar tmurt taqbaylit. Nekk ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, s umata anda ma tellam, ugad iruḥen ar ɣur-s. Nekni ur ɣ-teɛni ara temsalt n wid ur t-neḥmil ara, n wid i t-ikerhen, n wid i yebɣan ad yeddiṭaci deg-s, ur ɣ-teɛni ara temsalt, lameɛna tettuɣaḍem. Ayɣer tǧeɛlem ahat yella wacu, yella wanda tewwḍem neɣ yella wacu ara d-trebḥem? Trebḥem-d le bord du précipice. Ayɣer i d-trebḥeḍ le bord du précipice? Bon, réellement, logiquement, le bord du précipice, ad txeẓreḍ, ad temlelliḍ, ad teɣliḍ. U ma teɣliḍ, bqa ɛla xir ay Aqbu, tura yekfa zzhu. C'est-à-dire, wagi meḥsub en réalité. Mais en imaginant autre chose, ma d-iniɣ tu es au bord du précipice, c'est qu'ad teɣliḍ diɣent, lameɛna ad teɣliḍ autrement. Ad teɣliḍ, c'est-à-dire, adieu yemma-k, adieu tameslayt-ik, adieu laṣel-ik, adieu akal-ik, adieu lejdud-ik, adieu amezruy-inek, adieu idammen-nni tesɛiḍ akken n uqbayli, truḥeḍ dayen. C'est-à-dire teɣliḍ, tewwiḍ yid-k akk annect-agi, parce que truḥeḍ à le bord du précipice-agi, ad tferǧeḍ, tǧeɛleḍ, twehmeḍ d acu ara twaliḍ, netta wwin-k ar din exprès. Ad d-rnuɣ yiwet nniḍen. Par exemple, tellam akk nsiya s Leqbayel, zemreɣ ad d-iniɣ akken nella. Nsiya akk Acḥal ayagi? 76 neɣ ad nini, ad s-neḥseb 80. Ar ass-a, nesya akk ad naẓ i l'océan-nni, i tlemmast n l'océan, ad nerbeḥ le bord, kif s-qqaren akkenni, la rive, neɣ le bord de l'océan. Atan la di tlemmast n l'océan. I ɣ-wwin lejdud-nneɣ. I ɣ-yewwi le FLN-nni yellan akken. Nekni, s 80 ar dagi, nekkes-d iman-nneɣ dinna i l'océan-nni, tlemmast n l'océan, nettaẓ-d. Nettaẓ-d, mi llan wid yeqqimen. Llan wid yeqqimen, aḍar, sin iḍarren ar deffir, yiwen ar zdat. Donc, ttɣiman kan dinna. D widak akken ass-agi, d widak i ɣ-yewwin ar Bumedyen, widak i ɣ-yewwin ar Ben Bella, d widak i ɣ-yewwin ar Cadli, d widak i ɣ-yewwin ar Butefliqa, d widak i ɣ-yewwin ar wagi tura, ar uneggaru-agi, ar ṭabun-agi. Mais nekni aql-aɣ-id ur nettɛeṭṭil ara. Aql-aɣ ara nettɛummu s les moyens i nezmer, i nesɛa, afus, ur nesɛi ara aṭas ifassen, neɣ aṭas n wid aɣ-d-iḍeggren rrwadi-nni usellek, neɣ acambrier n usellek, bac ad nsellek iman-nneɣ, ad naẓ, ad nqerreb ar wakal-nneɣ. Lameɛna, nettḥerrikil, aql-aɣ ahat d ulaqrar, akken yebɣu ɣezzif yiḍ, d ulaqrar ad yali wass. Chaque pluie a son beau temps. Ma d kunwi, tǧeɛlem, imi teqqimem i tlemmast n l'océan, vous êtes le plus fort. Zeɛma ta tessnem. Wigi ken-iǧǧan i tlemmast n l'océan, neɣ i tetbeɛem, c'est la même chose am teqsiṭ-agi i wen-d-wwiɣ, le bord du précipice. Eh ben, talemmast n l'océan, ḥaca tuččint ara ken-tečč. Ad ken-tečč. Yeɛni, ma ad iniɣ l'océan ad k-yečč, ad k-ččen les requins, neɣ ad tezzreḍ, ad temmteḍ, ad tenwayeḍ, mi temmuteḍ ad d-taliḍ ar sufella, c'est comme si tu n'existes pas. Axaṭer, ma yella, ad nehḍer ɣef laṣel, ma yella teddiḍ yid-sen, c'est comme win akkenni yemmuten di lebḥer, yuli-d ar waman, donc, ula wumi-t, même ama teččut, mačči axaṭer yettraḥ. Donc, ad ken-ɛellqen, ɛellqen afuḥan. Ruḥ, acu ara wen-d-iniɣ? Txedɛem. Tḥerklem. Tuɣalem d iḥerkiyen. Teddam yid-sen. Ur teqbilem ara ad teddum d win akkenni i wen-islusun aserwal, neɣ i win akkenni i wen-ittekksen taduli, parce que iwala teṭṭsem aṭas, tettabaɛem win i ken-ittɣummun, i wen-ittemdalen allen, tettaxrem i win akkenni i wen-d-issawḍen ula d les jumelles ar wallen-nwen bac ad twalim mebɛid. Tugim win akkenni i ken-id-ismektayen d acu iḍerrun yid-wen, d acu i wen-ixeddem udabu. Ur ẓriɣ ara anda ara nessiweḍ, atmaten. Sincèrement, tɣaḍem-iyi, d'un côté parce que yiwen idammen-nneɣ. Tɣaḍem-iyi parce que d'un côté, d'un côté tugadem. Tɣaḍem-iyi. Tɣaḍem-iyi parce que tɛemmdem ad tuɣalem d lmal, d akraren. Iwweḍ-d wass-nwen ad temmezlem. Nnuba-nwen akken zlan aytmaten-nwen. Iwweḍ-d nnuba-nwen ad terɣem, ad ken-sserɣen akken sserɣen aytmaten-nwen. Iwweḍ-d nnuba-nwen ad teddum ɛeryan d lḥif, mebla isebbaḍen, sufella n ugravier, ḥafi, aɛebbuḍ yexla, D axawi, ur yečči ara, iles icaḍ, ifud tiqqit n waman. Ha-t-an d acu ara trebḥem ar wigi, a wigi yeddan yid-sen, a wigi d-iffɣen di Tizi Wezzu, tḥeccmem-aɣ aḥeccem afuḥan. Ihi, atan ihi, a wen-d-awin la statue n Lamir Ɛebdelqader ar dinna a wen-tt-bnun. Puisque han stade fkan-awen-t. Tiqqit n waman tectaqem-tt. A wen-d-rnun lǧameɛ, la plus grande mosquée d'Afrique. A wen-d-rnun lemqam n Ɛetman bnu Nafaɛ, neɣ asmi-s winna. Truḥum ad tẓurum diɣ dinna. Ur ẓriɣ ara. Mi ara k-yini yiwen, nekk d awaṭani, ana muwaṭen. Ih, tameslayt-iw d taɛrabt, tineslemt-iw, la religion d tineslemt. Ok. I keččini ay aqbayli, acu ara d-tiniḍ deg wakal-ik? Tu peux rien dire, bien sûr. Maɛlic. Mi nekkini ad d-iniɣ, nekk d aqbayli, ccah yehwa-yi. Win ur nebɣi ara, atan Ǧerǧer akk d iẓra. Wwet aqerruy-ik ar dinna. Ma ur terwiḍ ara deg wayenni, ad k-d-kemmleɣ s wayen nniḍen. Vive la Kabylie libre, indépendante. Nekkni mačči d asirem i nessaram. Nleḥḥu, nettwali-tent parmi les familles qui avancent. Akken i k-yenna Ṭaher Ǧaɛut, Lwennas Meɛtub, iɣsan-nsen di talwit. Wid yettṛukkilin, neẓra anda d-ggran. Tarek Ḥmed Uyeḥya d terbaɛt-is. Widak, c'est des familles qui reculent. Twalaḍ anda d-ggran Ɛli Ḥeddad, Xalid Amesɛudi, wayeḍ, wayeḍ. Même Weld Ɛli Ahaldi-agi, ur teɛṭileḍ ad txellṣeḍ. Ɛmara Ben Yunes yettxelliṣ, kečč diɣ mazal yewweḍ-d nnuba-k. Mi k-ḥwaǧen ad k-d-ssiwlen. Mais après, ṭṭef ad k-id-ttaɣen. Tanemmirt, wekkleɣ-awen Ṛebbi wid iwten afus, wekkleɣ-akent Ṛebbi a yessi-s n leḥram i d-iruḥen ar Tizi Wezzu, tekksemt ɛeryan i tmeṭṭut taqbaylit, tekkseḍ ɛeryan i setti-m, i jida-m, i yemma-m, i Dihya, tekkseḍ ɛeryan i Malika Dumran, i kem-id-iṛebban, mačči akka i kem-id-tṛebba Malika Dumran, cukkteɣ ad ken-ixdeɛ Ṛebbi. D ayagi ara wen-d-iniɣ. Tsetḥim ur tettneḥcamem. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen a Leqbayel.